Famia, bon sabat! Tur kos ta bon? Mi a keda sorprendé kon mi a sali anto mi ta kaminda di pone mi Beibel. Pero no nada. Nos ta bai. Awe mainta tres di febrüari e. Aña ta bai muchu lia. Mi sa ku e ta pasa ku bosan tambe. Te meinta ke a abri, bo ta bira hasi un par di kos ei ki ta tardi kaba. Ban wak e. Awe nos ta un dushi chèns mas. Gloria na Dios. Anto e dushi chèns mas ei kada chèns probech'é. I mi no ke pa bo drumi awe. Warda e soño un tiki ke men bringa ke wowo pa tene habrí pasobra tin hende ta tantu aktivo durante siman anto sabado ora nan bin misa nan ta manera pero bo no ta bay chèns di drumi bo no preocupa. Un bon bini na kada un akinan presente. Mi ta kontentu di ta riba un dia manera awe, un dia spesial. Nos a kanta Happy Birthday pa pa ken mi brother? Nos nos a kanta Happy Birthday kaba? Ok, bon. Ok, bon. E opdracht bo sa sigui ele. Ban probechá kada dushi momentu. Sorry. Dikon? Pasobra Dios no kier pa bo duda. Dios no kier pa bo yega te aki anto bira bek. Tur e tempu bo a pasa den iglesia, tur e tempu bo a tuma Santa Sena, tur e tempu bo a hasi tur e kos, bo a yega te aki, anto bo ta bira bek. Dios no kier pa bo baha for di kaminda. Bo por ta kore bon bon manera ami a bira mal shofer, mi kasá ta bisa mi koe, pasobra kada bes mi ta baha e kaminda. Den bahamentu for e kaminda bo por bora bo tayer, kos por pasa bo, tur e kos ban keda riba kaminda. Bon, bo por ta riba, bo por ta dilanti un krusihada, manera semper ta pasa bo. Bon sa unda bo bai, djaki òf djaya. No papia ku bo mes, papia ku bo Dios. Anto lo bo haña vários mensahenan èkstra ku por aparentá di bisa bo, Mira, aki ta bon, Iglesia Adventista a bira Babilonia. Skucha mi bon. Reformá ta kuminsá na mi bida spiritual. Bon, kier men, miéntras bo ta duda, konsultá bo Dios. Bon, ban p'e próksimo. Ata e palabra klave, e tèks klave. Ma tene un, no ta wea ta sona, ta kònch. Mi ke ta sigur ku bosan a laba pia kaba. Sí? Danki. Isaías ocho binti, E problema ta ku mi mester hasi un par di kos promé ku mi yega akinan, anto mi a yega awor aki, anto nos ta asumí ku tur kos a wòrdu hasí promé, ya nos ta gana tempu. Isaías ocho binti ta e tèks sentral pa bo keda riba kaminda. E Isaías ocho binti aki no ta wak pastor, e ta wak iglesia, e ta wak bo fe den e Beibel. Bon, bai na e lei i e testimonio, si nan no ta papia konforme e palabra aki, ta pasobra nan no tin e lus den nan. Awor, por ta E hende ta papia dor di e palabra aki, pero e ta pone algu riba e lus mayor. Den Iglesia Adventista nos tin esaki komo lus mayor. E lus menor. ta e bukinan di spiritu i profesia. Kier men, ora mi ta hab, ora mi ta bai studia ku un hende, esaki ta wòrdu abrí promé. Despues ta habri korant, habri otro konan ku bo ke, habri tur kome ku bo ke. Pero miéntras bo habiele, kompar'é ku esaki. Anto ora mi kompar'é ku esaki, aki den ta papia di pastor, aki den ta papia di Kristu Hesus. Ban pa e próksimo. Awor, mi ta mira tin mas tantu hende ku djarason. Djarason, m'a trese esaki. Pero awo ki mi ke repasá di modo nos ta kue un base pa nos por sigui. Bon, Santa Sena ta un bia den kuartal, pero tin un sistema antroséntriko. I si bo ke sa, antroséntriko, Antroséntriko ta kere den bo mes. Antro, kere den bo mes. Bon, bo tin e parti di gnostisismo, ta e base riba loke hende sa, gnóstiko. Mistisismo ta e base riba loke hende ta sinti. E hendenan ku ta sigui filosofia di mistisismo, nan por pone bo yora sin bo sa. Dor di nan manera tin pastor ta prediká, nan ta bon dotá, ke men dotá, ke men bon, nan tin bon táktika pa pone bo yora. Nan bisa asina. Nan ta usa palabranan, nan ta usa hopi biaha mistisismo. Nan ta basá riba loke bo ta sinti. Legalismo awo ta basá riba loke hende ta hasi. Anto bo a pone kinanan e un método ta un dje métodonan di salbashon. Awo den e hasimentu nan ta bisa debolbé diesmo, ma hasié. Nan ta bisa, Warda Sabat, ma hasié. Pero e ta bira legalismo ora mi hasi un par di kos so. Aló? Bo ta ku mi? Ok. Graba mi, komprondé mi bon. Mi warda Sabat. Ta bon. Mi ta bai shelu si mi no warda Sabat segun nos filosofia? Bo sa keda ketu. Bo ta duda? Mi ta sigui. Mi por bai shelu sin debolbe diesmo i ofrenda? Bo a keda ketu. Nan bisa bo, Graba mi bon. Bo no tin sen pa duna diesmo. Bo no tin ofrenda. Esei no ta laga, no, ku bo ta bai pèrdí. E ta parti di loke mi tin ku hasi ku salbashon. Ta mesun kos. Ora mi hasi un par di kos so i laga e otronan, mi ta mes un kulpabel i mes riba e mesun eror, mihó mi no hasi nada. Laga nos bisa, mi ta wardando sabat, dunando diesmo, pero mi ta deskuidá, mi ta huma, Mi tèmpel di Spiritu Santu, mi ta deskuid'é, mi ta bebe, mi ta hasi tur eseinan. Oké, kiko mi ta hasiendo? Mi ta kumpra enfermedat pa mi kurpa. Bon, e asuntu di ta pa bai shelu ta un parti holístiko, ke men ta un parti kompletu. Komprondé mi bon, mi ta sigui. Perfeccionismo ta e ba e ta basá riba loke hende ta. Anto aki mi ta para ketu un ratu. Mi ta sufisiente bon, dor ku mi ta sufisiente bon, mi ta kuminsá tira pieda. Mi ta kuminsá kritiká. Ta ami ta bon, nan ta bon. Ami, mi ta yega, wak kon mi ta bin misa trempan, e hendenan no ta bin misa trempan. Wak kon mi ta bisti, ai ora nan, nan ta bisti asina aki. Wak, salbashon tin te maken ku mi re, relashon personal. Tin pregunta? Pregunta mei mei mensahe. Ba duda? Bo ta dudando? Anto e ora mi ta bai. Kere den Cristo ta hustificacion. Por ta esaki bo mir'é nunca. E ta basá riba loke hende ta kere, a? For di su mes experencia cu pastor. For di su mes experencia cu e iglesia. Nos ta ei? Kier men hustificacion ta un combinacion di e legalismo ei cu kier bo ke pone, miedu di faya di debolbe diesmo, miedu di faya warda sabat, den un palabra, miedu di faya cu Dios Por hiba bo na legalismo, pero un ta asuntu di e konan ei so, ta mi den mi bida privá tambe. Anto mi bida privá kaminda nuende no ta mira, einan Dios tusga mi. Dios yuda mi mes tambe. Kotei? Esaki ta komprendibel? Sí? Kier men, kiko ta legalismo? Mi ke pa boso anda bon hendenan ku ku ta bai sali bisa kon nan manera nan ta, no? Sí? Ablief? Loke hende ta hasi no. No tur kos? Of tur kos? Loke hende ta hasi tòg? Tur kos. Di akuerdo? Anto tin hende ta kue loke nan ta kumbiní, anto nan ta bai kuné. Na mi bisa hopi voorzichtig. Tin hende ta warda djadumingu mihó ku nos. Pero wardando djadumingu mihó ku nos, nan ta hasiel segun Beibel? Anto esei ta Iglesia Adventista, nos ta bai segun Beibel, no segun pastor, no segun e hende ku ta papia bunita. Bon, e parti, mi kue un parti so, e ta bira legalismo. Manera bo ta haña islam den e parti di islam ta un religion ku ta krese masha tantu mes. Nan tin sinku pilá, mi a yega present'é akinan. Un di e pilánan ta di yuna tur siman, un bia pa dia. Antes, e iglesia aki di antes, ora tin Santa Cena, nos ta yuna, hermana Aura. Nos ta yuna, hermana Vivian. Di akuerdo? Unda nos ta awe? Un ta pasobra nos no ta yuna mas, anto nos a bira Babilonia. Legalismo ta bira wak riba otro hende, pa mi ta perfecto, anto mi ta tira pieda, mi ta sinter mustra dede. Ah, mira kon nan ta ta hasi esaki, nan ta hasié mas. Ah, nos si ta hasié. Na mi bisa bo, Ban hasiele huntu i no separá pa bo hasié. Kuidou, pasobra e iglesia ta di Dios. Kier men, hustifikashon e ora ei e ta kita for di e antroséntriko, kere den mi mes, mi ta kuminsá kere den Kristu. Basá riba loke hende ta kere for di su mes, pero ku un eksperensia ku Dios. Ban p'e próksimo. M'a para muchu edan kaba, m'a sinti. Ta p'esei, e sistema antroséntriko ta bira, Mateo 24, dies, Beibel ta bisa, I na e tempu ei hopi lo trompeká, bo sa ki ta trompeká si? Trompeká ta hera di kai. Den e hera di kai ei bo ta kore kabegai. Sí? Tin bia bo ta lastima bo man so. Bo ta bisa, He, ma hera di kai. I lo entregá otro i odia otro. Esaki ta peligroso. Ki ora mi ta odia otro i entregá otro? Ora mi kuminsá papia malu di mi mes hendenan. Dia mi ta chikitu mi mama siña mi laba paña, anto semper ta bisa mi, E djòkinan bo ta kologá nan meimei di e e flènènan, pa bisiñanan pasa mira ki koloi djòki bo tin. Nan siña bo sa nan esei? Bo ta ei? E paña sushinan bo ta laba nan den kas. No? Awor wak awor. Si de pronto mi ta entregá otro i odia otro, no tin amor den mi maske kuantu sabat mi a warda, maske kuantu diesmo mi ta dunando. E ta bira un legalismo. Wardando sabat, papiando malu di mi ruman. Dios yuda nos. Versíkulo 11, Hopi profeta falsu lo lanta i lo gaña hopi hende. E hopi hendenan ei, si nan gaña bo ta bo mes falta, pasobra bo tin e opdracht tur dia di buska bo relashon ku bo Dios. Débil òf fuerte, si bo sa e kos òf bo no sabie, buska bo relashon ku bo Dios. Versíkulo 12, I pasobra inikidat, maldat, ta oumentá, amor di hopi hende lo keinta. I na mi bisa bo, e karbon ku kuminsá fria, tur hende por mishi kuné. Man shushi òf man limpi, pero bai mishi ku e karbon kayente awo. Ki ora e karbon ei ta fria? Ah, ora e sali for di e trupa. Ora mi bai reuní otro kaminda. Ora mi bisa ku nan ta bon, ta mi ta bon. E karbon ei ta destiná pa fria. Dios yuda nos. Ban p'e próksimo. Ta p'esei, e atvertensia ta kuartu pa 12 awe. No bai tras of kere den e appnan ku drenta. Skucha na e bosnan outorisá di Iglesia Adventista. Por ta bo ta bisa, Iglesia Adventista tin rason. Bai bo Beibel, stoi bai trae hende. Mientras un anunsio Of noticia no sali for di iglesia, e no ta for di e canal confiabel. Santa cu mi? Bisa mi, brother. Aha. Aha. E enseñansa di unda nan a yega? Di Bijbel. I na kua iglesia? Na Iglesia Adventista. Danki. Danki pa bo aporte. Dios bendiciona bo. Loke loke brother bisa ei, sigui compartié. Ok, danki p'e apoyo. Wak, bo mester stima pastor pa bo sigui e bèrdat. Bo tin ku sigui e bèrdat pa stima e pastor. Bo sa komprondé mi? Ok, ban wak e. Ban p'e próksimo. Awor nos ta drenta den materia, sorry. Próksimo. Ata motibu dikon nos ta yega misa. Esaki ta un repaso. Bo sa mi reka bon bia. Probechá kada bon chèns. Awe ta un dushi chèns. Probechá kada chèns ku bo tin ku bin iglesia, pasobra bo tin ku rekonosé i respetá e Sabat. Den un forma kaminda ta un di e kamindanan ku Señor ta bisa rekordá e Sabat pasobra nos tin e tendensia di lubidá. Aunke tur otro hende por warda un djadumingu bon, pero nan ta riba e kaminda malu. Anto ta mi ta bisa, mi ta tira riba otro iglesia. Asina e ta. Anto hopi biaha e por parse manera kos ku Iglesia Adventista ta hasi un koi manera Iglesia Katoliko òf Iglesia Protestant òf Iglesia Evangélika. Tin bia pa animá e kosnan nos tambe ta bati man den misa, tòg? Antes nos no tabata hasié, pero nos ta hasié pa animá e kosnan. Awor, mi por bisa bo ku ta malu òf bon. Si bo sinti ku e kos ei no ta bon, tende na bo Espíritu Santu. Pero, sigui adorá aki. Pasobra e karbon ku kai for di konfó ta paga so e ta bai paga. Nos ta probechá kada bon chèns pa bini na e santuario, e modelo di òrdu. Anke ku e pueblo tabata den desierto, nan no a bin sreu riba un palu. Nan a traha algu ofisial pa adorá. Ta p'esei e santuario ku tur su hèkerei, hèkerei, hèkerei no ta palabra, no, ku tur su trililichinan, laga nos pone, asta e dak Nan a skohe kueru di tribon ku, wak, no ta kalke santuario a wòrdu traha den desierto. Kier men, mi no por reuní unda ku ta pa duna Santa Sena. Ta bon ku mi por ta prediká, pero no ta ami, e iglesia ta di Dios. Mi ta bini aki pasobra mi ta kòrda riba e Advent. Mi ta bini aki pasobra mi tin speransa. Hallo? Mi ta warda riba segunda binida di Cristo Hesus. Mi ta bini akinan pa konfirmá e Palabra di Dios. Mi ta bini akinan pasobra kada tres a kuater luna mi tin oportunidat pa konfeshon. Anto no ta kalke hende, alo, ta sirbi akinan. Mesun kos den santuario. Òf ta mi ta loko? E boutismo, e renobashon di pakto, ora e karbon i kai afó, Ta ken ta bautisá e hendenan, e atventistanan ku nan ta invitá? Pasobra e kampo mishonero a bira atventistanan buskando atventista. Nos ta fout bezig. Ban prediká! Ban prediká afó! Aki den nos ta kla kaba, no invitá mi bin tende pasobra mi tin kaba, mi ke bèrdat, bai eifó. Akinan nos ta eksaltá Hesus. Ban p'e próksimo. Probechá kada bon chèns. Galatianan 5, 13. Pasobra boso a wòrdu yamá pa kiko? Miéntras mi ta hunga, li. pero mi ta den katibu. Mi ta den tranké di diabel. Solamente no usa boso libertat komo un oportunidat pa karni, ma laga un sirbi otro pa motibu di odio. Bo ta ku mi? Pa mi ta liber, no? Usa mi libertat, Bijbel ta bisa, komo un oportunidat pa mi por sirbi otro ku amor. Versíkulo dieskuater, Pasobra henter e lei a keda kumplí den un solo palabra. Ki mi tin ku hasi? Stima mi kasá, stima mi yunan. Stima mi bisiña, stima mi doño trabou, All bij all en general alo mi tin ku stima tur hende. Esnan ka odia mi, esnan ka stima mi, esnan ku ta papia malu den mi, ta p'esei. Aunke! Nan por ta papia malu di mi un kaminda ba ba di Choloma na yatra. Mi ta stima nan tog. Ami ta stima nan pa mi bai shelu. Nan kuenta ku nan filosofia. Anto e ta bisa, versíkulo dieskuater, Pasobra henter e lei ta keda kumplí den un solo palabra, Stima bo próhimo manera bo mes. Ban p'e próksimo. Ta p'esei, stimando, mi tin ku stima, tòg? Mi no por papia malu di mi próhimo. Aló? Mi no por keda sin pordoná, aunke mi tin gana pa hasi koi tin ora, bo sa. Tin ora mi ta bisa, e hende a hasi koi djetante, mi ta bisa, karambo. Pero bo sa ta kiko ta dushi? Pordoná i lubidá. Te? Anto tin bia ora bo pordoná no, abo ke hende ta bira mas bon ku bo tata ántes. Probechá pidi pordon. Mi no por keda sin kumpli ku mi Dios miéntras mi ta stimando. Galationan sinku dieseis ta bisa, Ma mi ta bisa, kana segun spiritu i boso lo no kumpli Ku deseonan di karni. Ke men, si mi ta un hende ku ku tenchi largu, anto nan ta trapa bo pia semper, bo ta rabia, mira, bo no ta kanando segun spiritu. Kana segun spiritu, ke men, mira, praktiká konta te dies promé ku bo rospondé. Kana segun spiritu ta biba pa mi yega shelu, ruman. Ban p'e próksimo. Anto e ora ei mi orashon, den tur mi difikultatnan di bida, den tur e fayonan ku mi ta hasi, mi orashon ta esaki. Anto mi ta buskando un papel ku mi ta kana kuné tur ora, pero mi sa por ta el a keda den outo. E tin e sinku puntonan aki skibí. Anto tur bia ku mi tin ku bai tira petishon dilanti, bo sa nan ta siman di orashon asina aki, nan ta pone e box pa bo tira petishon, mi ta pone e sinku puntonan ei. Ratu ratu no mi ta sinti ku Dios no ta kumpliendo, pero bo sa kiko mi ta sinti tur ora? Ku Dios ta yuda mi. Dios kuida mi. Dios bendishoná mi, mi ta sintié. Dios protehá mi, mi ta sintié. Dios pordoná mi. Tin ora mi ta bisa, mi kere, mi ta kere, pero Dios a pordoná mi. Anto tin bia Dios ta pordoná mi, pero otro hende ta keda hamer riba e ko. Dios ta pordoná mi, pero otro hende ta keda papia dje ko, papia dje ko numa. Anto Dios tin ku yuda mi. Bo ta ku mi? Mi tin hopi kos. ku mi tin ku drecha. Dios no ta bendishoná nos ku mala praktis. Bo sa ki ta mala praktis? Den den tendensia di enfermeria, hospital, keseinan, mala praktis ta ku ora bo hasi algu malu en bes ke men bo a trata pa kura e hende, en bes di hende kura, el a bira mas malu òf el a muri. Òf bo a bai hasi un masashi, anto bo ta hasiendo e masashi ei pa e hende su bon lugá pa saka su man for e lugá. Esei ta mala praktis. Mala praktis, Señor no ta sigui bendishoná nos riba mala praktis, pero e ta yuda nos ku nos por tin mehor entendimentu di loke nos ta hasi, di no, si no nos ta hasi el e obligá. Kada kos ku nos ta hasi obligá, nos ta bolbe ripití riba dje. Sa bo ta komprendé mi? Sí? Mi ta kana ku e gana di gana un briachi. Ke? Pero mi gasta e sèn asina aki, Dios ta kontentu. E ta bira un mala práktis pa Dios bendishoná mi. Pens'é. Casino, number, numero. Pero tin bia, manera mi ta bisa nan tur ora, bo no ta haña nunca un oficina di number na Jan Thiel. Bo no ta haña uno nunca na den e resortnan. Einan tambe tin cas no. Pero enenan ta sabí, nan ta pone den e neshi djende pobernan. Mas pober bo ta, mas bo ta bai trata di riska. Mas e sèn no ta yega bo, mas bo ta bai trata di riska. Dios yuda nos. Oké? Anto, segun bo ta trata di riska, e ta bira un mala práktis, anto e sèn ku bo gana ei ta kaba mesora. E ta manera un sèn ku bo gana asina ke stofzuiger kit'é bèk, asina e ta dis yuda bo tiki tiki. Pero Galationan seis dies, Galationan seis dies. I miedu ya sin koki, wara un rato. Hendenan ku ta graba, sorry. Laga mi lienso tambe den auto. Ok. Sí. E ta bisa asina aki, Galatianan seis dies, Asina anto, mientras tin oportunidat, tanten ku bo tin chèns, laga nos hasi bon na tur. Wow! Gloria na Dios! Anto en bisa, en ta obliga bo, no? Tanten ku bo tin chèns, segun e oportunidat presentá, ke hende hasi malu ku bo, sí òf no? Ta manera mi ta kòrda na Boneiru, mi ta traha na Boneiru, anto Un sabad mainta un brother lanta pabia un par di koe kens, no koe kens, el a lanta papia kontra kontra mi. Anto ya di mes a papia kontra iglesia tambe, ke men e ta tin su ideanan. Awor e brother ta kore auto pa kinan pa ayanan pero e tin un par di kachipin ku ta Ku ta daña so no. Anyway e djaluna mi ta bayendo mi ta kòrda tur djaluna mi ta nos ta bai hasi orashon ku e gezaghebber ayanan. Anto bayendo asina aki mi ta topa e hòmber ta bai den mi direkshon ke men un ta asuntu ku e ta bai pariba mi ta bai pabou e ta bayendo den mi direkshon pero na pia. Bo ta sigui mi si? E ta bayendo na pia, a keda pasa den mi kabes, dun'é lef o no dun'é lef, dun'é lef o no dun'é lef. Mira, m'a tròt! Pa mi no duna. Dikon? Dikon m'a tròt? Pasobra m'a keda kòrda djasabra. Pero ken ta mi? M'a hasi dan promé ku mi yega banda di Caribbean Fastener ei Ethel. Ora e eskina pa bai Ambuana, anto tin e eskina, m'a yega einan asina ki en bes di mi bai Gezaghebber mi di awor ki mi ta problema. Mi ta yega laat numa, ma si dan bira mi auto bek. Ora mi a bira bek asina aki, mi ta mira e homber kasi ta drenta bus. Mi di kuné, Brother, mi ta iba bo, mi ta iba bo, laga e bus bai. El a keda tene na e bus asina aki, keda wak mi. E shofer di kuné, Drenta o no drenta? Pero mi ta maginá den su kabé e ta parse ta pastor mes ta para wak mi. E ora mi a para, mira, unda bo ta bai? El a bisa mi, Mas e dam boka ketu hib'é. Mi ta maginá te awe e hòmber lo a puntra su mes, Dikon pastor a bin bèk? Anto dikon e no a bisa nada atrobe? Tin konan, no? Spiritu Santu ta papia ku bo, abo keda ketu. Bo papia bo ta daña ko. Ai, hermana, bisa mi. Bay wak. Dios yuda nos. Tin kosnan den nos bida ku hopi bia nos ta bula dilanti kaminda Dios tin un trabou pa nos hasi. Ban pa e próksimo. Jesus or. Pasenshi ku mi. Anto ora mi orashon ta, miéntras tin oportunidat, anto wak e sinku punto, mi ke pa bo nota kon aki pa mi, nota nan pa bo hiba nan, graba nan pa bo so kompartí esakinan. Bon? Buska e chèns pa hasi bon, asina seis dies ta bisa, Galationan. Anto e ta bisa, Spesialmente na e hendenan di bo mes kas, di bo mes famia, e hendenan di bo mes fe. Anto e ta sigui bisa, E bon ku nos tin chèns pa hasi no tin distinshon di persona. Anto tin bia nos tin e tendensia, bo sa di hasi kiko? Di dependé e puesto ku e hende tin, dependé di e título dilanti, anto e nos ta yuda, e hende pober nos ta yuda. Anto, tin bia nos ta yuda esun ku por yuda nos bèk. Tin bia nos ta yuda esun ku tin e sèn. Mira, si mi yuda, si mi duna e gai aki lef awor aki, ora e ta den gobièrnu e por yuda mi. Mira, stòp! No yuda nunka pa risibí nada bèk. E bon ku nos tin chèns pa hasi no tin distinshon di persona. Probechá hasi bon sin spera nada bèk. Di kuater, e chèns semper t'ei, probechá hasi bon. Probechá apresiá, sorry pa e aksènt ku no t'ei, i balorá e bon nos propio kas, nos propio rumannan di iglesia, asta nos propio isla. Tin bia nos no ta balorá nos isla. Bo ta mira hende ta benta kos for di outo, bo ta bisa, Kon bo ta balorá? Bo no ta balorá bo isla. Tin hende ta pega bals bou di banki di misa. Kon bo ta balorá bo iglesia? Ai, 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 brother. Brother, kite kayau. Ok. Chèns semper t'ei. Probecha hasi e bon, gloria na Dios. Anto no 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 treat mi ku bondat pasobra mi tin un titulo. Ami ta bisa tur ora, ora bo yega porta di shelu titulo no ta konta, nos tur ta ruman, un titulo di pastor, ke men pastor no ta mas aya ku e otronan. Bo ta ku mi? Mi orashon ta esei. Ban p'e próksimo. Ta p'esei, kada disipel ta yamá pa partisipá públikamente na e Santa Sena, dunando testimonio ku bo ta aseptá Kristu Hesus komo bo Salbador personal. Kurasonnan i mannan indigno por atministrá e bendishon ta. Cristo t'ei presente pa ministra su yunan. Gloria na Dios. Desea di tur las gente. Boso an comprende, no? Si boso no a comprende, boso tur ta na soño. Ban atrobe. Curason y mannan indigno ta administra e rito. Pero Cristo t'ei pa ministra su yunan. Ok. Tur ku bini ku su fe fihá den Kristu lo wòrdu bendishoná grandemente. Importante ta bo trabou. Importante ta miéntras ku nos ta biba, nos por biba pa Kristu Hesus. Bolbe perde papel. Ban p'e próximo, sí. Ateli. Ora ku Señor Sorry rato. Mi mester añe. Si no mi ta bafe djaki. Ai, ai, ai. Uh, mi bisa asina ke to. Bo sa tende matatina djawe meinta? Bo sa tende matatina, no? Oh, mira kuantu hende ta bisando no aki. Ke men Ti brother, ke ta bisa? Ke ta bisa? Ablief, ablief? Si Jehová no traha e kas, en bano nos ta traha. Ayayay! I dje tantu hende no ta lesa matutina? Awe nan mi bisa bosan, lesament di matutina ta trahamentu dje kas di paden. Bo ta ei? Si Jehová no traha e kas, en bano nos ta traha kansa kurpa, traha henter siman. Manera mi ta mira klaramente kinan, nos a traha dje duru ei ku un par di hende ta gewoon wowo boka abrí. Cansá, nos ta yega akinan cansá, pero mientras Señor ta trae cas di paden, Señor mes ta yuda nos ke descanso. Labamente pia e ora ei di un otro persona ta wòrdu konsiderá e tempu di Hesus komo un trabou humiliante. Señor hasiele. Ami ku bo tin ku hasié huntu. Ta p'esei nos ta hasiele. Ban p'e próksimo. E juicy chèns kada tres luna. Pero ki ta pasa? Nos no ta hasi kos dis pa hasi. Próksimo, nos ta praktiká. Nos ta prepará. Ayer anochi tabata tin ensayo. Kosnan di Dios mester bai nechi i na òrdu. P'e próksimo. Nos ta ei? Ami ku bo. Próksimo, Dios ta invitá nos, Señor ta invitá nos. Ban pa e Santa Sena. Si de pronto bo no a papia ku un hende, bo no a pidi pordon, hasiele pa nos por ban shelu huntu. E rito aki, anima tende. Hopi hende por tum'é komo un koi kèns, un rutina. E tin ta maka ku bo spiritualidat. Kuantu ke bisa, Señor, yuda mi kuminsá un bida nobo ku Kristu Hesus. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Mi ta sinti malu ku mi no a haña papel den mi Beibel, pero ki ratu mi ta haña. Mientras Señor ta invita nos. Tin un cantica Ner den mi mester Jesus t'einan Ora mi faya y tin mester Cla pa yuda y tene mi man Ner den mi Gloria na Dios. Nete mi gran mester, nete mi gran mester, Hesus t'einan pa konforta mi, nete mi gran mester. E diakononan ku e diakonisanan ta stel op. Nos ta ban lanta para i nos ta ban kanta, O ki komunion, o ki bendicion.